Oras, oras. Kami yang nami tu amatan nomor 2 di bata. Asa ulaun silas nirohaun. Dumolo alu-alu hodamang majo tu amatan nomor 2 di bata. Malihat ma dihamuna pada nami. Nuain pe alu-alu kamu majo tua mata raja inata sori pada naliat nalulu. Malihat ma di pasar rohanami tu hamuna pada nami. Nuain pe naing bulan nami matutu ulaun nami. Asa marmula gabe marmula horas. Badamang ma godang mula-mulai. Tuan, badamang ma godang sompa-sompai. Asa usop baham yang mata nomor 2 di mata. Song-songoni nang amat raja inak tasuri pada nalia nalulu. Molihat bapak nami, nuaing pe asa mangaliat kami, isok kami tutu marpungu namar dongat tubuh, lumobima di anak nang parumain nami, asa lihat panggabean, lihat parhorasan, tupahon ni amata namar 2 debata, di baheni pada nami, badama ma godang lihat-lihati.
Dama magod ng si Diyo das baru mga tuwa sa hata.